Et bien ici, c'est exactement la même chose que précédemment. On a simplement affaire à un quotient de deux fonctions. Donc on va dériver ça comme un quotient. On va donc dire que G est de la forme G égale U sur V. Donc, G' va être égal à U', U' V moins V'U sur V au carré. Avec, on présente tout le monde, parce qu'on est poli, nous, en maths, avec U de x qui vaut qui? Qui vaut exponentielle de x. V de x qui vaut quoi? Qui vaut 1 moins 3x au carré. Ce qui implique que U' de x va être égal à exponentielle de x, la dérivée de l'exponentielle de x, c'est elle-même, et V' de x va être égal à, alors regardez, on va le faire d'une traite, moins 3 fois 2, donc moins 6x. Moins 6x. Est-ce que j'irai pas là-haut? Si, allez. Ainsi, G' de x va être égal. On remplace, comme tout à l'heure. U', where is Charlie? Charlie is here. Fois V. Fois V, U'V, moins V', moins 6x. Ça, vous savez faire normalement, vous avez déjà toutes les compétences du chapitre sur la dérivation. Donc, on transforme ici en plus 6x. V'U. Voilà. Divisé par V au carré. Divisé par 1 moins 3x au carré, le tout au carré. On ne s'arrête pas ici parce qu'on donne la forme factorisée maximale. Je vois exponentielle de x dans ce terme-là, exponentielle de x sur ce terme-là. Je peux donc factoriser par exponentielle de x, facteur de 1 moins 3x au carré, plus 6x. 1 moins 3x au carré, plus 6x, les exponentielles sont partis en facteur, divisé par 1 moins 3x au carré, le tout au carré, et n'oubliez pas qu'ici, il ne faut jamais développer. Pourquoi? Parce que c'est positif, donc il ne va pas intervenir dans le signe. D'ailleurs, l'exponentielle aussi n'interviendra pas dans le signe, parce que plus tard, c'est le signe de la dérivée que l'on va chercher. Il nous reste juste l'étape de réduction, avant de terminer. 1 moins 3x au carré, le tout au carré, exponentielle de x. Donc dx au carré, j'en ai moins 3x au carré. Bon, en fait, il n'y avait rien à faire. On va juste le mettre dans l'ordre pour éviter de se tromper si on a des calculs de discriminants à faire. Voilà la dérivée de la fonction g.